Parbue pir. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni hamu saluhutna pinompar ni iboto nami on. Di ujungujung angka pangomoan di joloan on. Jadi, asa naeng pasahaton nami ma tu angka hata tu hamuna. Tarlumobi ma tu pinompar ni iboto nami on. Jadi, asa tapasahat ma angka hata. Adong, ndang adong ober kamu. Pasupasu. Asa minum juga dahulu. Masih kurang kita. Mauliate ma di hamuna keluarga besar Silaban manang Parna. Ro hami sian tulang ni bapakmuna. Ro partuturan marokok nama hamu tu hami ate. Harana tulang ni bapak Simanjuntak hami ma ate. Jadi i do. Di hamuna saluhutna, mata sogot pangkilalaanmu ditinggalhon siala na dua-dua na hinaholongan ni rohamuna hamu. Pasti malala ateatemu, magogo pangkilalaanmu manaon sitaonon on. Alai pos ma rohamu, pajonok hamu ma rohamu, tangiangmuna tu Tuhan i, asa tongtong hamu boi parapuli roha pamarsak degangna. Tarlumobi ma tu pahompu nami si Digo ate, sudah lama kau mengurus mama ini, mama kalian ini ya. Lebih dari 10 tahun katanya. Ya, sabarlah kau. Hanya saja dari kami ompung mau mengatakan kepada kau khusus, ya. Di selesainya nanti pesta ini, mulai besok, bukalah pahompu lembaran baru hidupmu, masa depanmu nantinya, ya. Itulah dari kami ompungmu pesan, pesan kami kepada kau tersendiri, ya. Songon i ma nang di hamu pomparan ni saluhutna na pomparan nami on. Ini sitatatua ma parlinggoman ni siborok, Amanta Debata sidehon tua, luhutna ma hamu diparorot. Balga tiang ni ruma, umbalga ma tiang ni sopo. Nunga gabe sari matua. Amang jolma di portibi on. Baik damang. Mauliate ma di hamu parmusik nami, nunga dibaen hamu gondang somba-somba. Alas, mangido ma hami muse nuaeng, baen damang ma gondang liat, asa liat gabe liat horas di saluhutna pomparan ni namboru nami on. Gondang liat dohot gondang sampe. Amang Raja Simanjuntak. Sampe di hulahula. Naeng ro ma hulahula nami na marhahamaranggi, Panjaitan dohot Silalahi, rap dohot raja i hulahula nami, hulahula pangolian, hulahula naposo, raja i Sembiring. Baen damang ma panamuna-muna satomu-tomu hami hulahula nami. Mauliate ma di Tuhan jumolo pasahat roha nami. Mauliate ma songon i nang di hamu hulahula nami raja i Silalahi, hulahula na marhahamaranggi, dohot Sembiring, raja i hulahula nami naposo. Nunga sahat di hamu raja nami di gokhon ni joujou nami. On pe hupasahat hami ma tu raja i hulahula nami Sembiring dohot Silalahi. Mauliate ma di hamu bona ni hasuhuton nami. Nunga dison pe hami manggohi gokhon dohot joujou. Ai ma so dohonon hami hata nami, amang. Gabe, gabe raja nami. Jolo masirarian ma hami topik. Gabe, gabe, amang. Na biasa i pasaujou hami di tonga-tonga ni punguan nami. Hami naeng Silalahi, bona ni hasuhuton, dohot Sembiring, adong ison anggi nami. Gabe, gabe. Hami na nasida. Ade. Gabe, gabe, amang, gabe. Jadi laos songon i do di hita na marhahamaranggi. Tarlumobi Sembiring. Hita do sonari bona ni hasuhuton. Hami ma sian Silalahi, hamu ma sian Sembiring. Jadi rap masuk do hita hombar tu joujou ni ianakhonta. Alani masisagian ma hita ate. Parjolo ma hupangido hami do sangap pangidoan nami si Raja Tambun. Laos damang ma mangkatahon sihataonta. Alai hupangido hami ma annon tu hamu, dos ma rohamu. Sembiring. Manang na ise pe hamu, las ma roha nami manjalo. Ate, anggo hami sian Silalahi, sada do hami dohot si Raja Silalahi Sabungan na dison. Molo tung pe so pasahaton damang annon, boi do i. Imana pe annon mangkatahon sude dohot na tapasahat. Jadi alani hupasahat ma jo tu damang, hatahon damang ma jo haroro. Tujuannya begini, karena kita satu rumpun. Ya, jadi kita marga keturunan Silalahi Sabungan. Jadi marga Silalahi, Sembiring margana. Loloan na sari. Dison do hami hulahula mandapothon hamuna di bagas na martua on. Ima siala piga-piga ari na lewat, orang tua manang ompung ni si Kristian, eda nami on, nunga parjolo dialap Tuhan. di hamu keluarga besar. Untuk anak kami ya, paham nggak bahasa Batak, bahasa Toba? Enggak. Kalaupun dalam bahasa Indonesia, yang jelasnya tadi ada perkataan dari Mama Guru Hutabarat mengatakan, kalau baik, kalau kurang baik, itu belum ada kepastian. Tetapi yang jelas, ada pendengaran harus dipergunakan. Ada mata harus dipergunakan. Untuk apa? Bukan hanya melihat yang indah, bukan hanya melihat bahwa orang itu salah, bahwa yang sana bagus, bukan begitu. Kalau Silahisabungan begini, ada definisi yang paling indah dari keluarga Silahisabungan. Jadi songon i ma, molo tung pe nangkin seperti tondi na hujongkon hami, di haroronami mangalap hamu, lam marasi roha mangadopi. Tu bere nami. Bere nami manang ime bere nami. Ima. Karena ndang holan au na loja, dohot do hamu loja. Jadi hupasahat hami ma jolo tu boru nami, baru tu hela nami ma. Boru nami. Ima, hela ma, hela, hela. Jadi, udah. Dengan, udah, terima kita. Udah, terima nang apa, dua, ya, jadi kan, jadi, di hamu tulang nami, tulang naposo, tulang nami. Di keluarga na ditinggalhon inang on. Di hamu pangidoan nami, hami nuaeng amangboru na mandok di hata on. Na songon hata togar-togar tu hamu. Tarlumobi di hamu. Nga ada tulang nami, Amang Christian, tu kan? Iya. Amang Christian. Hamu do tulang, amang marhasohotan. Jala hamu ma na boi na memimpin sonari di parlao, di parborhat ni inang on. Jala hamu ma na ama di tingki on jo. Alai anggo haduan tang dope. Adong dope ama. Alai anggo sonari hamu do ama jo. I do na hudokkon, ingkon boi do denggan baenonmuna di parborhat ni inang on. Molo halak mangida rupa, sai jolo do. Alai anggo mangida haulion ni parborhat ni natuatua niba di pudian ni ari do. Jadi on pangidoan nami tu hamu. Asa tongtong hamu denggan, mardos ni rohamu. Tu joloan ni ari on. Dos rohamuna, asa hamu unang adong hidup. I do hadengganon. Alai sude pangidoan i, pangidoan ma hamu tu Tuhan. Holan Jesus do na boi mangurupi jala mangalehon saluhutna manang sinangkapan ni roha. Hita jolma na marsangkap, alai Jesus do ruhut na pasaut. Apa pun yang terjadi di dunia ini, tanpa Yesus kita tidak dapat berjalan di dunia. Kalau orang yang percaya kepada Yesus, dah. Tapi kalau orang seperti orang Buddha, ya bisa juga ada Tuhannya, kan begitu kan? Mempunyai Tuhan masing-masing. Jadi kita ini adalah sebagai seorang Kristiani, Kristen, harus kita percaya kepada Yesus dan serahkan segala kekhawatiranmu pulang kepada Yesus. Yesus akan datang memberi jalan dan petunjuk bagimu pulang. Yesus tidak pernah meninggalkan hambanya. Dia tetap bersama hambanya. Cuma hambanya itu berjauh. Dijauhkan Yesus, lupa kepada Yesus. Tapi kalau Yesus tetap ingat saudara-saudaranya, tidak pernah ditinggalkan. Jadi ini betulan kami memohon dari boru, boru itu, Pak, au na bahasa kita, dan boru ate, tulang. Marpangidoan kami, tu hamu. So tung gabe adong di pudian ni ari marsogot ribut, da. Ate, memang toho do si Hendra do, sian tangan si Niko, si nomor 2, hamu nomor 3. Si Niko nomor 2, si Lindung nomor 3, kan si Roy nomor 4, kan i do kan? Jadi alai hamu nomor hasohotan, jala gabe boi parompung ni Kristian on, inang on. Jala hamu ma jo ama sonari, hamu inang na tulang gabe inang. Ngertinya jo? Enggak. Nah, sebagai ibu, kamulah sebagai ibu sekarang. Pengganti ibu ini. Dialah sebagai bapak dari saudara-saudara, kakak adikmu kan begitu kan. Jadi kalian harus bisa memimpin semua saudaramu. Biarpun kamu sebagai ibu, seorang ibu, ibu rumah tangga, bermain menantu ibu ini harus bisa ya, harus bisa. Dari tanah Karo, buat nggak ada. Ada Karo, buat nggak ada Karo, buat ada. Jadi kalian harus mengerti seperti aja tadi saya dengar, jangan mertua, harus ibu mertua. Ya, itu tadi saya dengar dari marga sendiri. Sendiri yang bilang, saya sendiri bahasa Sulawesi. Jadi ingat kalian, janganlah nanti di belakang hari sesudah kita antar ke tempat terakhir, peristirahatan yang terakhir, janganlah kalian ada ribut atau percekcokan, ya. Harus akur, harus akur kalian kakak beradik. Itulah permintaan kami. Jadi, songon i pe tulang hatangku na boi, patorang mangadat hamu, paingot hamu ma. Nga godang-godang na pinasahat ni angka hulahula pada punya. Hatulangta, Na godang, na godang. Jadi ingot hamu on. Memang anggo manusia, poda do huriangon. Anggo na boto Tuhan. Alai ingkon pasahaton muna do sude nasa holso muna tu Tuhan Yesus. Karena adong nang dia dapat mengerti. Harus kita serahkan semua kekuatan kita kepada Tuhan Yesus. Ya. Harus, ya, Bang, ya. Nah, jadi semuanya itu kata teban sana. Sampai kalau nggak mau sih. Ya, cuma, ya, paniara, Mak, paniara. Cuma, anu, sampai bete. Aku sangat terpukul, Diko. Setelah aku cek tadi buku sama komisaris, sudah nggak terdaftar dia di Punguan Parna Belawan sekitarnya. Terpukul kali aku, Pak. Kenapa? Setiap saat aku peduli sama kamu. Baik untuk gereja, baik STM, kenapa tidak ngomong ada masalah kemarin? Setelah saya tunggu-tunggu, saya telepon pengurus, kok nggak respon. Setelah saya cek komisaris, ternyata kalian pindah ke Medan dan balik kemarin nggak masuk lagi rupanya. Tapi bukan itu jadi masalah. Kalau Tuhan masih sayang sama kita, tong do holong rohanami di ho. Dohot perbuktianna, ini ompungmu, ini namborumu, ini amangborumu, ini bapatuamu, ini semua. Ya, kalian tiga, nanti didengar si Hendra. Begitu saya tanya tadi ketua ini, langsung sudah nggak terdaftar mereka. Kenapa ya? Jadi maksudku di sini, karena memang kau yang tinggal di rumah, masuklah, datanglah, jumpai orang tuamu semua. Karena apapun ceritanya, melalui kumpulan itu banyak manfaatnya. Pantas nggak ada respon WA saya. Kenapa? Rupanya tidak masuk, tidak terdaftar. Aku sangat terpukul. Jadi maksudku di Diko, karena memang kau yang tinggal di rumah, perbaiki semuanya. Aku sangat peduli sama kamu, baik di gereja, baik di STM, saya peduli. Tapi kenapa di sini gagal? Jadi, ada na pola murka, cuman saya sendiri yang saya salahkan. Songon i ma di angka inanami, parumaenku, borungku, ibotongku, di angka helaku, amangborungku. Atas nama keluarga nami, Raja Naibaho, mauliate godang ma hupasahat rohanami tu hamu. Habis taruh di hamu, di hita saluhutna, oloi hamu sipaingot ate. Ia nang ya, nanti lehon ma tu parumaenta, semua ini akan kami serahkan sama parumaen. Kalau parumaen jadi benar-benar jadi ibu, ingatlah kami sebagai orang tuamu yang berdiri ini semua, yang sudah pulang duluan, tapi itu semua sudah satukan, ya. Las rohamuna. Tidak akan saya biarkan, tapi paling tidak jangan ada percekol-cekolan, ya, ya. Asa las rohanta, dohot songon i ma nang di hita saluhutna. Asa unang tanda hita na torop songon i, tapi hita manaboni angka na sarimatua ate. Alana aha pe ceritana, keluarga ni, keluarga besar ni Parna do inanta na sarimatua. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita, amangborungku, borungku, amangboru, di hita na marhahamaranggi. Mauliate ma. Amang, angka ronsi nami. Gabe, gabe. Nunga dipasahat hami be holong ni roha ni Debata marhitehite angka tangiang dohot pambahenan. Didok na tuatua, tau on di na mual tio bahenon ma tu pangohatan. Asa sahat na gabe sahat dohot na tio, padomu damang ma sitiotio dohot hasahatan. Jadi, mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta, nunga dipasahat hamu be ema ulaon mangujung di ulaon sadari on. Alani ma parjolo sahali, Nga sahat ma tu sintua pe pasahathon sosial. Jadi mauliate, dison keluarga besar Siregar, adong do hupasahat hami songon ganti ni kas bunga sosial sian huria. Jadi on do na boi tarpatupa huria laho mangurupi keluarga on. Jadi asa pake hamu ma na demikian ate. Jadi di marga sadia na pinasahat huria, di marga na manjalo. Hamu atau ate jo. Yang bisa kami berikan. Jadi mauliate ma, nunga dipasahat be sosial ni huria, alani i ma masuk ma hita tu acara huria, marende ma hita sian Buku Ende nomor 334, Nasa Jolma Impor Mate. Nasa jolma ingkon mate, ingkon mago si huria. Nasa jolma ingkon mate, ingkon mago si huria. Na mangolu ingkon mate asa tung denggan muse. Na mangolu ingkon mate asa tung denggan muse. Daging on do gabe bangke jala ingkon do malangke. Daging on do gabe bangke jala ingkon do malangke. Asa sogot bangkit i tu hasangapon nai. Asa sogot bangkit i tu Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Didok Tuhanta Jesus, Ahu do dalan i dohot hasintongan dohot hangoluan. Ndang adong na sahat tu Ama i, ia so marhite sian Ahu. Saluhutna na nilehon ni Ama i tu Ahu, i do na ro tu Ahu jala ndang pabalionku na ro tu Ahu. Amen. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, hulului hami do Ho. Hujolom do hami ro marhaporusan. Ai Ho do huboto hami parasi roha jala parholong roha na sumurung. Diboto Ho do arsak nami. Diida Ho do hami angka na mangkaliangi dongannami naung laho i. Diida Ho do arsak dohot ilunami paberengbereng bohi ni dongannami on. Huhilala hami jorbut dohot hansit ni hamatean na manggomgom hami ala ni dosanami. Sondangkon ma asi ni roham tu bagasan rohanami. Patorang hatami tu hami, asa tangkas huboto jala hutiop hami hata bagabagami. Pangolu rohanami marhitehite Tondimi, asa marpanghirimon hami di arsak ni rohanami on, asa manongtong haporseaonnami marsitiopan tu Ho sipangolu hami. Amen. Hata ni Debata laho mangaripun, merangkum sude angka hata na uli na denggan na pinasahat ni keluarga na mangkaholongi hamu dison. Hupillit sian buku Psalmen bindu 50 ayat 15. Songon on ma didok hata ni Debata. Jou ma ahu jumpa di ari hagogotan, asa hupalua ho, asa dipuji ho ahu. Jou ma ahu jumpa di ari hagogotan, asa hupalua ho, asa dipuji ho ahu. Sada tanggung jawab ni halak Kristen. baju berseru memanggil nama Tuhan. Boasa diajari hita manjou goar ni Tuhan i? Ala memang Tuhan i do na marhuaso laho manotopkon, menentukan arah hidup setiap orang. Alani i do parpsalmen on dihatindanghon ibana do. Di na dijou ibana goar ni Tuhan i tingki targogot ibana mangalo musuna, disi do ibana dipalua Tuhan i. Dung i, dung dipangkilalahon parpsalmen i na Tuhan i paluahon ibana sian hagogotan i, tangkas ma pamujionna di Tuhan i. Na sogot di ulaon mompo, na tonga sampulu ma di son ahu. Hupaihutihut do sude angka pandohan ni hata i, lumobi ma sian horong ni keluargamuna, sisolhot, keluarga dekat. Tarlumobi nangkin hupeop hata ni namborumuna do ra nangkin. Namborumuna. Ganjang situtu jala marimpola. Na mangondolhon asa burju-burju ma hamu di joloan on, marsada ni roha, burju markeluarga, burju bermasyarakat. Alai memang ndang humilih do isi burju marhuria. Ima, ganjang do nian, ale bah. Tapi sasintongna burju marhuria i do parjolo asa boi hita tolhas tu angka na tahirim na ringkot i di ngolu di tano on. Ima, jadi mengenal Tuhan itu salah satu kunci kesuksesan di bumi ini. Mengenal Tuhan. Ala i do dihatindanghon parpsalmen on di bindu 50 ayat 15 i. Tarlumobi laho mangalo musu. Musu terberat di jolma hamatean do. Alani i do umbahen na berupaya keras do setiap jolma manang ise pe menghindari kematian. Tapi tidak bisa. Jika Tuhan sudah menetapkan, maka tidak bisa dihindari. Alai taida ma hombar tu na tatangihon jala taboto tahaporseai. Hamatean salah satu yang paling ditakuti oleh setiap orang, nunga ditaluhon Tuhan Jesus. Alani i do umbahen na diondolhon hata ni Debata, didok Tuhanta Jesus Kristus. Nunga tarbondut hamatean tu bagasan hamonangan. Alai dosa i do sorok ni hamatean jala patik i do gogo ni dosa. Alai mauliate ma tu Debata naung mangalehon hamonangan tu hita marhitehite Tuhanta Jesus Kristus. Tentu sangat banyak harapan keluarga di hamu. Tangiangta, nang tangiang nami, huria i, di sude ianakhon ni dainang on. Opat nangkin, baoa sude. Sada parumaenna, opat pahompuna, pungu ma sude pomparanna nangkin sia halak. Jala di bagasan sude angka pandohan i harapan yang sangat luar biasa. Sai dipatuduhon Debata ma pasupasuna martambatamba tu joloan ni ari on. Dungkon parroha ni dainang on. Dapotan angka sirongkap ni tondi. Jala nga hutangihon hami di bagasan rencana naeng marhasohotan sahalak ianakhon ni dainang on. Jadi patulus Tuhan ma. Jala ingkon porsea do hamu, porsea do hita, Tuhan yang mengatur kehidupan ini. Oleh sebab itu, karena Tuhan yang mengatur kehidupan ini, maka firman Tuhan selalu mengarahkan kita supaya selalulah mendekat kepada Tuhan. Karena melalui dengan kedekatan terhadap Tuhan sajalah kita mampu untuk memahami setiap kondisi. Karena kedekatan terhadap Tuhan kita mampu untuk mensyukuri setiap keadaan. Gabe ndang tasolisoli ngolunta on. Alai gabe tadok mauliate, jala tongtong hita maporus tu adopan ni Tuhan i. Ai taboto do, tuk do gogo dohot kuaso ni Debata laho patupahon angka na ringkot di ngolu ni na ro marsihohot dompak Ibana. Alani i do, di bagasan hata ni Debata ma hamu, hita paborhathon dainang on, bangkena on, tu udian na hangan nuaeng, di bagasan tangiang ma, dohot di bagasan pangkirimon na mangolu, di bagasan holong, gogo na sian Debata, asa hatindangkononmuna tu joloan ni ari on. Hagogoon ni Tuhan i manarihon, mangarorot, dohot masingkophon angka na ringkot i di ngolumuna. Hata ni Debata mandok, jou ma Ahu jumpa di ari hagogoon, asa hupalua ho, asa dipuji ho Ahu. Molo jumpang hamatean, targogo do iba. Saganjang-ganjang ni umur ni natoras niba, alai molo nunga hamatean i marhirang, pasti kita akan mengenang kembali masa hidup yang dipercayakan oleh Tuhan. Alani i, kesedihan ini marilah dinyatakan kepada Tuhan. Asa margogo hamu ajaran dohot togu-togu ni Tondi i melangkah ke depan. Jadi, huria HKBP Immanuel Resort Medan Dauli mendoakan kalian semua, anak-anak daripada inang ini, Ompung Kristian boru Simbuyaon. Asa sude pomparanna, sian na metmet sahat ro di na magodang, tu joloan ni ari on, tetap dalam perlindungan Tuhan. Hipas ma hamu, jala tongtong ma semakin mendekat kepada Tuhan, supaya Tuhan memberi kemampuan, memberi pengetahuan untuk memaknai dan memahami perjalanan kehidupan ini. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan, rohanami di Ho, sipangolu hami, sipalua hami, na paloashon hami di bagasan ari sadari on, mangalompi tangan, marsomba tu adopanMu, dompakhon bohiM Tuhan, tu hami saluhutna. Tu ianakhon ni Ompung Kristian boru Simbuyaon. Mulai sian na metmet sahat ro di na magodang, di bagasan asi ni rohaM nasida saluhutna. Patupa Tuhan las ni roha tu joloan ni ari on, tu sude ianakhon ni dainang on, ala panandaonna dompak Ho. Togu-togu ma sude ianakhonna lam jonok, lam jonok tu Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Asa marhite hajonokna tu Ho, disi ma mabaor asi ni rohaM, pasu-pasuM di angka na hinirim ni roha nasida, tarlumobi ma Tuhan, sirongkap ni tondi ni. Ai marungut do rohangku mandapothon Debatangku, asa di lambungna ahu, asa di lambungna ahu. Ai marungut do rohangku mandapothon Debatangku. Diramoti Tuhan Debata ma ho, laho bongot dohot laho ruar, holan i on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Ditutup ma batang. Marende ma hita Holong do Roha. Holong do roha ni Debatangku, holong rohana tongtong di ahu. Holong do roha ni Debatangku, holong rohana tongtong di ahu. Ai dipatupa do haluaon marhite Jesus Anakna i. Ai dipatupa do haluaon Sini, Bang. Eh, Balo. Apa? Kasih ini cangkul yang ini, yang cantik ini, ini. Ah, udah, udah. Ini. Udah, udah, kasih dulu, diangkat dulu. Angkat dulu ini ya. Ini dulu, Denden. Angkat ini dulu ke sini. Petinya. Ke sini dulu dia, Pak. Sini, sini, sini. Jangan bawa, pegang di bawah. Nah. Ayo pelan. Oh, dah. Ayo mulai, mulai. Tunggu, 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 tunggu. Jangan. Itu udah, nih. Pinggir dia dulu, itu, itu. Agak ke tengah. Udah. Udah, udah. Jangan main. Pelan. Udah, suka, Bang, Bang. Turun, turun, turun sana, turun. Ulur, ulur. Pinggir, pinggirkan. Ya. Sini, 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 sini. Ya, pinggirkan aja sana. Ini apa mau? Ya, longsor. Ada. Tarik lagi, tarik. Ah, dia maju lagi sana, sana ya. Oke, udah, udah. Ya. Enggak beres, Om. Ini kalau mau diangkat ini kan? Mau diangkat, ini. Jadi tapauhot ma, marende ma hita sian Buku Ende nomor 336. Sonang ma modom, sonang ma modom ho na martua i. Sonang ma modom ho na martua i. Na maradian sian ulaon i. Na maradian sian ulaon i. Na niulamu di hajolmaon. Na niulamu di hajolmaon. Jala na mangihut ho tu surgo. Jala na mangihut ho tu surgo. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata nampuna hami ro di sude ngolunami. Sai lehon ma hiras ni roha di hami, asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sahat tu tanganmu ma tondinami dohot dagingnami, asa unang lilu hami di ujung ni ajalnami. Sai lehon tondimi manogunogu hami, asa diramoti hami mamolus rura linggoman ni hamatean i. Asi ma roham, sai pamasuk ma hami sogot tu hasonangan na sun denggan i. Amen. Ale Lince boru Sibuea, sian tano do parmulaan ni dagingmu, ingkon mulak i jolo gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho dohot Tuhan Jesus Kristus na mangkophop ho dohot Tondi Parbadia na manjou huriana i tu hangoluan na so ra suda, i ma mangaramoti ho, paima ro ari parpudi, ari haheheon na balga i. Amen. Di na ro tingkina, begeon ni saluhut halak na di tanoman i ma soarana. Dung i ruar be ma angka sibahen na denggan hehe tu hangoluan, alai angka siula na jahat hehe tu uhum. Amen. Dipasahat ma tu keluarga Madabu Tano songon simbol parsirangan. Taulahon ma i di bagasan lomo ni roha ni Tuhan, hombar tu haporseaonta di Tuhan Jesus Kristus. Taruh tanah. Bikin, Mak, bikin, Mak. Mintalah sama tanahnya sedikit. Kasih opung, kasih opung. Kasih, kasih opung. Kakak, kakak. Kakak. Lagi, lagi. Ini, ini, sama. Amang Boru, Amang Boru. Ini Amang Boru. Bikin kau, Amang Boru ini lagi deh, Amang Boru ini lagi deh. Kasih lagi. Kasih deh, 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 ambil lagi tanahnya, ambil lagi tanahnya. Marende ma hita. Hehe do muse pamatangkon, hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Suang mangolu bahenon ni Tuhan, haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya. Haleluya. Martangiang ma hita, rap ma hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani jala mamasumasu hamu. Amen. Horas ma hita, ditutup ma pudian on. Songon i ma panghobasion sian tongatonga ni hurianta. Diramoti Tuhan ma sude keluarga, diapuli ma jala tongtong ma di bagasan dame dohot las ni roha. Horas ma hita. Horas. Mauliate ma di Tuhan.